Bon tardi, awe 22 di novèmber 2023, Vibe 103.5 FM ku Flash News di 2 or di atardi ku segmento di kultura presentá pa Fast Delivery Online Shopping. Risibí bo propio adrès na Miami pa kumpra riba bo website favorito i laga Fast trese den tempu rèkòrt ku entrega gratis te na bo kas òf ofisina. Tambe por kumpra bo produktonan si bo no tin credit card. Bira miembro awo riba www.fastdeliverydc.com. Pabien na tur músiko di Aruba riba Dia di Santa Cecilia, Dia Internashonal di Músika. Despues di mas di 12 siglo di e morto di e martir romano na aña 1994, Santa Cecilia a ser deklará e patrona di músika i músikonan pa Papa Gregorio XIII. For di e tempu ei, ku hopi forsa i konvenshon, su figura tabata ser venerá komo e abogado di e músikonan i esaki a bin ta tuma lugá universalmente. Su fecha natal a ser adoptá mundialmente komo e dia di selebrashon di músika i músikonan. Desde siglo XVII, na vários paisnan di Europa ta selebrá e fecha aki ku festivalnan musikal. E hóben Cecilia, ku a ser martirsá den aña 230, a ser honrá ku e patrona di músika pa e storianan ku e tabata ser kontá den su martirio ku ta data den siglo V. Inmakulá mi kurason i kurpa, pues sin mancha i sin defekto. Nos por atmirá riba e imágen di Santa Cecilia den pleno alegria tokando instrumentonan musikal den presensia di Señor. Papa Gregorio XIII a nombra Cecilia patrona di tur músikonan pasobra el a sa di demostrá un atrakshon iresistibel na su forma di interpretá melodianan i harmonia riba instrumentonan. Su spiritu sensibel i apashoná pa e arte a hasi ku a konvertí su nòmber den un símbolo di músika. E ophetivo prinsipal di e dia aki no ta solamente pa pone atenshon riba e importansia di e arte musikal rònt di mundu, pero tambe pa promové e úniko pas i amistat ku músika ta kousa. Ta bon konosí ku arte di músika ta kibra tur barera i ta trese union entre nashonnan. Di parti di Vibe 103.5 FM i AA News ta deseá tur músiko ku ta krea i interpretá músika mashá pabien riba e dia aki ku ta Dia di Santa Cecilia, patrona di músikonan. Danki pa aportá i kontribuí na e bunita forma di arte aki ku ta un parti esensial di ekspreshon musikal di nos kultura. Banda di e selebrashon mester bisa si ku tin alegria i tristesa. Awe, Dia di Músika, nos tin músikonan ku hasi aña, pero tambe awe a drenta e tristu notisia ku un gran músiko Tico Kok ku ta toka steel band a bai sosegá. Forsa i kondolensia na famianan. Mi nòmber ta Farah Boekhout i esaki ta Vibe 103.5 FM Flash News ku segmento di Kultura presentá pa Fast Delivery Online Shopping.